Cotiau sy, sy gyda ti. Dal glitz a glamour, Dani. Mewn ffordd ychydig bach mwy ymarferol. Yeah. A fel i ni'n gweld fan hyn, mae hwn yn hollol glamorous yn y marn i. Um, Mae'r got yma jyst yn hyfryd. Mae lot o'r cotiau yma nawr wedi cwiltio yn y siopau. Does 'na ddim duvet na sleeping bag yn agos, maen nhw'n hollol wedi gwynio'n wahanol 'na beth sy'n hyfryd am y got 'ma o River Island yn 85 punt. Mae'r ffaith bod y lliw, mae'n adlewyrchu'r gole fel o'n i'n sôn am nawr, mae'n foethus ac yn glamorous yn dyw i. Felly ni 'di ni 'di roid y lliwiau gwyrdd tywyll, y khaki 'ma sy'n un o'r lliwiau mwyaf ffasiynol ar gyfer y tymor. A y trowsus 'ma o Marks a Spencers yn jyst o dan ugain punt. A ni 'di clymu yr siwmper uh, hufen yma a'r sgarff sydd yn lliwiau y caci a'r hufen gyda'i gilydd yn clymu'r holl wisg. I ni wedi hefyd rhoi y boots caci ar Siân, mm. um, sydd yn ymestyn y coesau. Felly, os ych chi'n gwisgo trowsus gwyrdd a wedyn gwisgo yr esgid yr un lliw, mae e'n neud i chi edrych yn dalach. Mm. Felly mae'r ddelwedd yma i gyd yn hollol foethus fi'n credu, ond, ond hefyd yn ymarferol, yn dyw e? Bydde hwn yn edrych yn hyfryd i fynd i, i fynd i siopa bnawn di Sadwrn, stopa i gael paned bach o goffi. Yeah. A, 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 a os chi newid y, y boots am rhywbeth llai i fynd am wac hyd yn oed. Yeah. Yn union. Fi'n lyco dy ffordd di o feddwl, yn union. A, a Ymarferol. A di 85 punt ddim mor ddrud â hynny, na Wel, Nath Siân weud pan ddangoses i'r got iddi, wedodd hi bod e'n medd- bo hi'n meddwl bod y got gan gynllunydd, achos oh, yeah, bod e yeah. just yn edrych mor dda. Yeah. Felly mae 85 punt yn fargen am, uh, am y got yma, mae'n hyfryd. Dyna Diolch yn fawr iawn, Siân. A nesa, yn parhau gyda'r glamour, mae Margaret. Eto, i ni ddim di mynd am liwiau tywyll i, um, er, um, mae'r, ni, ni di paru'r pinc yma gyda brown siocled. Mae hwn yn un o'r lliwiau am y tymor hefyd. Ond fi'n, mae, ma, um, y got binc yma o Marks Spencer's, mae'n 99 punt. Be sy'n neis, mae'n tynnu mewn ar y wast. Un peth am y cotiau yma, mae bobl wastad yn teimlo, maen nhw'n neud i chi edrych yn fwy. Maen nhw wedi cwiltio, felly maen nhw'n mynd i Yn naturiol yn ychwanegu. Um, ond mae'r steiliau yma, maen nhw'n deneuach, Mae hon yn tynnu mewn ar y wast sy'n hyfryd, mae hi mor flattering. A wedyn i ni 'di defnyddio'r lliwiau sydd yn y got a'r trowsus, clymu nhw 'da'i gilydd gyda'r siwmper o New Look yn 23 punt 99. Ond beth i fi'n credu sy'n mwya hyfryd am y wisg 'ma yw'r ffaith bod ni 'di cael y got a'r bag yn matcho, felly os 'y chi'n buddsoddi mewn cot am y gaea, cael bag yr un lliw, mae'r wisg i gyd 'da chi'n barod i fynd. A mewn gwirionedd, allwch chi, os chi'n buddsoddi mewn un got dda am y gaea, chi'n iawn wedyn. Fi'n gwybod lle bod y bach yn, yn ddrytach, ond un sy'n angen mewn gwirionedd. Yn union, a mae'n cuddio lot o beth sydd â chi dano fyd, felly gret. Diolch yn fawr iawn, Margaret. Margaret, diolch yn fawr. Ac yn ola, mae gyda ni Gabriella. A mewn gwisg bach ffwrdd â hi, ifanc, hyfryd, um, a i ni wedi clymu'r lliwiau eto gyda'i gilydd. Mae'r got yma um, yn got mwy hamddenol, um, ar yr ochr, fel welwch chi, mae lot o'r cotiau yma ar siâp, mae e bron fel siâp crys, Um, mae e'n mynd lan ar yr ochr. Mae lot o'r cotiau yma, am, achos bod nhw mor denau, maen nhw'n edrych mor hyfryd arno. Mae hon yn dod o Primark yn bum punt ar hugain. Mae 'na wow. hood arni, mae mor ymarferol, felly i bobl ifanc sy'n newydd fynd i'r coleg neu sy'n cychwyn ar um, mynd nôl i'r ysgol, mae hon yn got hyfryd, ond mae'r pinafore a'r um, check melyn yma, i ni wedi rhoi polo neck ddu o dani, um, a rhain i gyd yn dod o New Look. Fi'n credu mae'n ddelwedd bach hyfryd um, ac ifanc. Ie, a resymol, sori. Ie, O'n i'n dweud, falle bod o'n y gwestiwn twp. Ydy'r ydy, ydy got i fod yn edrych yn fawr? Yd, ma, da, cwestiwn da. Oh. Mae'r oversized yn ffasiynol iawn. Felly right. mae lot o'r cotiau yma, felly byddwch chi'n prynu eich seis arferol, ond maen nhw'n mynd i fod yn fawr, achos dyna'r ddelwedd. Maen nhw fod right. yn oversized yw'r enw welwch chi. Dim bod ti wedi cael y maint anghywir. Fi wedi cael y maint cywir i Gabriela. Mae hon yn uh, ei maint hi, ond mae hi'n fawr. Dyna'r ddelwedd. Mae'r silhouette yn llydan, yn fawr. Um, sy'n gallu bod yn gret, achos os ych chi eisiau cuddio dan eich cot yeah. uh, a zipo hi lan, yeah. allwch chi fynd mas mewn unrhyw dywydd. Dyna'n union sy'n angen neud heddi, achos mae'r glaw a'r gwynt wedi neud fi deimlo bod ni'n ganol gaea, ni yn bron. Oh. Fi wedi stopio sôn am y glaw. Sorry.